Viimase konverteerimistarkvara vaatame me Media Code nimelist tarkvara. Avame selle. Media Code tarkvara on oluliselt laiemate võimalustega kui eelnevalt käsitletud tarkvarad. Ühelt poolt võimaldab see meil konverteerida lähtefaile siis kõikidesse enam levinud failiformaatidesse. Teiselt poolt võimaldab see meil nende formaatide sätteid oluliselt põhjalikumalt ja üksikasjalikumalt muuta kui eelnevates tarkvarades. Seetõttu selle tarkvara kasutamine algajale ei ole võib-olla soovitav, see nõuab natukse rohkem tähelepanu. Põhisammud siis selles tarkvaras hakkama saamiseks on aga analoogsed. Kõigepealt me valime siis faili, mida me soovime konverteerida. Need võib olla jällegi mitu ja lisame need siia ülesse kasti nupu abil add. Seejärel siin alumistel paanidel, kahel siis paanil, me saame seadistada, mis formaati me soovime oma audiot-videot konverteerida. Lähen paani peale videosse, ma saan valida siin formaadi näiteks MP4 ja seadistada ka ülejäänuid alamsätteid selle kodeeringu juures. Nii et video juures on mul siin video alamseaded, audio paani peal olles on siis audio alamseaded. Lisaks siis kiirelt ka teistest paanidest, Maxer võimaldab mul liita mitut erinevat faili omavahel, Picture võimaldab mul siis teostada pildi resolutsiooni muutmist, aga ka muuta kaadrite arvu sekundis. Time paani peal saan ma siis redigeerida, mis ajahetkest, mis ajahetkeni soovin ma konverteerimist teostada. Subtitle võimaldab mul lisada subtiitreid videole alla, klikides siin nupul. Text võimaldab lisada mul teksti video peale. Plugins näitab mulle minu poolt valitud seadeid. Remote võimaldab mul faili üles laadida serverisse. Generic paani peal saan aga valida, kuhu kohta mul see konverteeritud fail salvestatakse. Nii et klikin siin Browse ja vaatan, et ta läheks mul desktopi peale. Kui seaded on paigas, klikin nupul Start. Konverteerimist näidatakse mul siis siin Statistics paani peale selle kulgu. Peale video konverteerimist näidatakse selleks kulunud aega ja mis on see lõpsaadud faili maht. Siin siis antud juhul 2 megabaiti. Nii et me saavutasime hetkel siis kokku pakkimise 8:1. Nii et me suutsime AVI faili vähendada 8 korda. Ja see videofail on meil siis jällegi olemas siin lighthouse.mp4. See lõpetab lühi ülevaatega Media Code nimelisse tarkvarasse.